An taifead anois, so tá sé ag taifead faoi láthair. Tá timpeall deichniúr sa seomra feithimh agus scaoilfidh mé isteach leo agus trasna chugatsa, Eoin, chun an rud ar fad a stiúradh, b'fhéidir? Ar fad. So, fáilte romhaibh isteach, feicim go bhfuil roinnt daoine ag ceangailt anois. Creidim go bhfuil roinnt deacrachtaí ag lucht Virgin, ach sin a tharlaíonns nuair a bhíonn sibh ag brath ar Richard Branson aon rud a dhéanamh duit sa saol, is dócha. So, is mise Eoin P. Ó Murchú agus fáilte romhaibh isteach go dtí an chéad seimineár eile seo sa tsraith Fás agus Forbairt leis na Gaeil Óga. Inniu beidh duine speisialta linn, Seán Bán Breathnach, agus is dócha nach gá dom cur síos a dhéanamh air ach déanfaidh mé ar aon nós é. SBB mar is fearr aithne air. Ach tá an oiread sin rudaí déanta aige sa saol, b'fhéidir go mbeadh sé cabhrach roinnt cuntas a thabhairt ar roinnt den stuif sin. So aithnítear láithreach faoi láthair é mar ceann de na scoth-thráchtairí spóirt sa tír. Ach tá breis is 50 bliain caite aige ag plé leis an raidió agus leis an teilifís agus aithneoidh daoine a ghlór ón tráchtaireacht CLG, ón dornálaíocht, an píosa cáiliúil tráchtaireachta sin a rinne sé ar throid Katie Taylor agus tá duaiseanna go leor buaite aige. Ach roimhe sin chaith sé a lán blianta ag plé leis an teilifís agus leis an bpopcheol ar Raidió Éireann agus cláracha ollmhóra ar nós Scaoil Amach an Bobailín. Tá roinnt aisteoireachta déanta aige agus fiú Charity Eurostar agus chaith sé seal ina stuntman agus seal eile ina DJ i Londain sna seascaidí agus ar ndóigh tá baint aige le cumann CLG áitiúil Mícheál, Cumann Mícheál Breathnach in Indreabhán. Agus ní hamháin sin, deirtear ar a leathanach Wikipedia gurb é a thug an focal craic isteach sa Ghaeilge. Níl fhios agam an bhfuil sé sin fíor ach gheobhaimid amach ar ball. Ach b'fhéidir ar dtús, a Sheáin Bháin, b'fhéidir go bhfuil cineál cur síos a dhéanamh ar conas mar a chuaigh tú isteach sa tráchtaireacht go ginearálta agus tráchtaireacht CLG go speisialta. Yeah, cuireann sé an-áthas orm a bheith libh anseo. Is mór agam a mheas ar leithéide club mar Na Gaeil Óga. Tá an-obair déanta agaibh agus ar ndóigh feicim Ciarán Ó Fínné, feicim na spéacláirí ansin amach os mo chomhair ar an scáileán agus tá sean-aithne agam ar ndóigh ar Chiarán leis na blianta fada agus is dóigh, bhí mé ag cuimhneamh inniu, dá mbeadh muid ag roghnú scoth foirne chomórtas peile na Gaeltachta, you know, áit éigin ansin sa líne lántosach, déarfainn nach mbeadh Ciarán i bhfad as sin chor ar bith, nó bheadh sé féin ag ceapadh go mbeadh ar aon nós ach sin. Ar aon nós, a chairde, is breá rud a bheith libh ar an tráthnóna álainn seo i gConamara. Seod é an áit díreach a rugadh mise, an áit atá mé i mo shuí anseo anois agus tá mé ar ndóigh ag coinneáil liom féin mar tá chuile dhuine sa tír agus tá mé uisceach 2 chileamadar suas an bóthar an phortaigh. Bóthar Portaigh go dtí an loch, Loch Nuala, agus as sin a fuair muid an t-uisce i 1971, 72 agus sé Pól Ó Foighil, ar ndóigh, a rinne an sár-obair agus Coláiste Lurgan agus chuile shórt eile agus thug sé, bhí mise mar dioscmharcach i Sasana agus tháinig mé abhaile Oíche Nollag i 1968. Mar bhí mo dhriofúr Máirín ag obair i mBleá Cliath agus bhí sí féin agus bean chéile Nollaig Uí Ghadhra, Máirín Ní Chonaola, máthair Máirín Ní Ghadhra anois ar Seacht Lá agus Raidió na Gaeltachta agus is dóigh liom go raibh siad ag plé le drámaíocht sa Damer agus ar aon nós bhí Liam de Bheilthí an t-am sin, go ndéana Dia grásta air, bhí sé i gceannas cláracha raidió. Henry Street, Radio Éireann ag an am agus bhí siad ag ól pionta oíche amháin agus ansin bhuail an smaoineamh seo Liam de Bheilthí, dúirt sé, tá smaoineamh craiceáilte agam, a dúirt sé, go bhféadfadh muid disc jockey as Gaeilge a fháil agus ba mhaith liomsa, dúirt sé, an top ten agus an top 20 a chur ar Radio Éireann. Tá sibh ag caint, a lads. 1969, tús na bliana. Bhí bean i gceannas ar chúrsaí ar fad, Róisín Lorigan, agus dúirt sí, Liam, a deir sí, I am definitely think you are mad. Mar ní féidir é seo a dhéanamh, ach déanadh é, déanadh é, rinne, ach ar aon nós, sin é an chaoi ar thosaigh mé, cuireadh, cuireadh, cuireadh faoi scrúdú mé i Henry Street agus rinne mé, bhí mé i mo disc jockey i Londain ansin ar feadh cúpla bliain roimhe sin. Now, ní raibh mé ach scór blianta nuair a thosaigh sé seo, bhí mé i mo disc jockey i Londain ar feadh 2 bhliain go leith agus sé an t-ainm a bhí orm i Londain ná DJ BA Benny Arnold. Col ceathar le Alan Freeman, an fear cáiliúil, disc jockey mór i Sasana, sin é an fear a thug an t-ainm dhom. Bhínn ag déanamh bainseachaí agus póstaí. you know, lá breithe 1821 agus rudaí mar sin. Uair amháin ní bhfuair mé íoctha agus ba bainis Éireannach a bhí ann. Agus bhfuil fhios agaibh céard a tharla dhom? Ag an am bhí an ceirnín agus an scannán Mrs Robinson. Bhí an ceirnín uimhir a haon sna charts, Here's to you Mrs Robinson, tá fhios agaibh an t-amhrán, Simon and Garfunkel. Agus bhí an ceirnín ann ach bhí fabht éigin sa gceirnín. Agus dhóigh sé go dtí leath nóiméad agus ansin rrrr, ah Jesus. D'éirigh an fear seo ar aon nós, athair na brídeoige agus chuaigh sé suas go dtí na caschláir, turntables, agus bhuail sé pléiscéal. 'S chuaigh mé féin agus na caschláir agus gach rud suas san aer. Ní bhfuair mé an airgead ar aon nós ar an, agus bhí an ceart acu mar pé bí cén chaoi a raibh sé ba cheart go mbeadh sé ceart. Ach sin é an chaoi ar thosaigh mé ag craoladh. Ansin ar ndóigh chuir mé mo chéad chlár teilifíse 71, gabhfaidh mé thríd seo go sciobthaí, tá mé cinnte go bhfuil sé léite ar fad agaibh, agus Imeall an t-ainm a bhí ar an gclár sin. Arís bhí sé saghas neamhghnáthach, bhí na Jacobites ag casadh ceoil againn agus duine de na Jacobites ná Jimmy Greeley a bhí ag cur amach ceirnín singil ag an am, Hi Ho Silver Lining. Ach ar aon nós, thosaigh mé ag obair leis an teilifís, bhain mé 26 seachtain as sin agus ag an am céanna bhí mé i mo disc jockey sna clubanna i mBleá Cliath. Agus go ndéana Dia grásta do Larry Gogan, bhí mé i Zhivago oíche amháin agus ar ndóigh tá muineál i gcónaí a'm, bhí muineál a'm agus d'iarr mé go Larry raibh aon seans gig a fháil oíche Dé Luain in éindí leis mar bhíodh sé ag cur clár raidió ar an Raidió Éireann ag an am, bhíodh sé á chur i láthair ar Monday Night in Zhivago, 4 uair a chloig agus fuair mé gig ansin agus as sin rinne mé an Countdown, rinne mé an River Club, rinne mé go leor leor clubanna agus bhí bhí crowd againn ansin i mBleá Cliath ag an am, disc jockey, thagadh muid le chéile chuile oíche Dé hAoine agus aisteach go leor bhí cúpla duine ann as lár na tíre agus bhíodh siad sin ag casadh country and western ach no. Níor thaitnigh an country and western liom riamh ná ní thaitneoidh go deo. Country and western is Meiriceánach, abair Kristofferson tá sin is breá liom é. But ar aon nós bhí bhí áit ansin i Synnett's pub, teach ósta Synnett's. Níl fhios a'm an bhfuil sé ann i gcónaí. Bhí Rice's ar an gcoirnéal, ansin bhí Synnett's agus ansin bhí John Adams. Gruaigeadóir a bhí in John Adams agus, bhuel, a mhac go deo, an bhfeicfeadh, an bhfeicfeadh tú an chaoi a raibh mo ghruaig déanta suas agus curláilte agus archáilte agus chuile shórt eile. Agus an léiritheoir a bhí agam ar an teilifís ná Jeremy Swan. D'imigh sé as RTÉ go gairid ina dhiaidh agus bhain sé clú agus cáil amach mar léiriú cláracha cosúil le Blue Peter agus chríochnaigh sé suas mar cheann de na léiritheoirí móra san BBC. Ach tiocfaidh mé ar aghaidh anois go dtí, bhí mé ag obair ar an mbildeáil ag an am céanna agus bhíodh leaids as, cuimhin liom leaids as, as Tallaght agus Ballyfermot agus áiteacha ag obair in éindí liom agus bhínn ag rá leo, éist leis an raidió anocht, cloisfidh sibh, cloisfidh sibh Build Me Up Buttercup, cloisfidh sibh Creedence Clearwater Revival, cloisfidh sibh Arthur Conley, Sweet Soul Music. Is maidin lá arna mhárach bhí sé, Jesus, how did you know this? Is bhí leasainm acu orm, Alice. Is an cén fáth? Ní who do you know Alice a bhí ann, ach Alice an leasainm. Ach ar aon nós, d'imigh sin agus tháinig agus chríochnaigh an clár teilifíse agus bhí mé le dhul ar ais go Sasana i 1971. Agus thuas ag an teach anseo, leaindeáil Pól Ó Foighil ó Choláiste Lurgan agus dúirt sé le m'athair cá bhfuil Seáinín? Ó níl fhios a'm, dúirt sé, bíonn sé i nGaillimh go minic agus bhíodh mé i nGaillimh go minic, go minic, an-mhinic. Ní raibh mé ag an ollscoil ariamh but cúpla bliain ansin shíl mé go raibh mé ag an ollscoil mar bhíodh mé istigh sa cellar, an áit a bhíodh na, na scoláirí ollscoile ar fad ag dhul is bhí aithne agam ar chuile dhuine istigh ansin agus ceann de na cairde móra a bhí agam dáiríre ná Michael D. Bhí an-chairdiúil le Michael D agus daoine mar sin. Ach ar aon nós, dúirt Pól Ó Foighil, céard tá Seán, céard tá Seáinín i gceist aige a dhéanamh? Á, tá Seán ar ais go Sasana, dúirt, dúirt mo dhaid an tseachtain seo chugainn. Níl sé, dúirt sé, tabharfaidh mise jab dhó i gColáiste Lurgan. Ach dúirt sé níl na cáilíochtaí aige. Look, a dúirt sé, ní dhéanfaidh sé sin aon difríocht domsa. Look, agus tabharfaidh mé teideal dhó, Bainisteoir Caitheamh Aimsire agus Scléip. Séard a bhí i gceist ansin ná na scoláirí a thabhairt síos ar an trá, iad a chur ag bualadh peile agus ag imirt cluichí, eitpheil i gColáiste Lurgan, suas ar an bportach, suas go dtí an loch agus na haimreachaí a bhí ar seo agus ar siúd agus ansin ní raibh mé go maith ag damhsa. So, dúirt sé le ceann de na múinteoirí, an Ardmháistir Tomás Ó Ráinne, a dtiúrfá crash course don diabhal seo, dúirt sé, 1, 2, 3 agus 1, 2, 3. Bhí mé in ann a dhul ar chlé go maith, 1, 2, 3. Ní raibh mé in ann a dhul ar dheis. Ach bhíodh an damhsa a'm agus bhí, cuimhnigh go mbíodh 1,000 scoláire ansin chuile mhí agus bhíodh maide mór, bata mór agam ar ar ionsaí na hInse agus Col Seisear Déag agus chuile shórt. Ansin thosaigh Raidió na Gaeltachta. agus thosaigh mé ansin le, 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 bhí mé mar bhall go Irish Actors Equity agus sé Maurice O'Doherty an fear a bhí ag léamh na nuachta ag an am in RTÉ, sé an fear a bhí, a bhí ag plé le, le, le Equity agus mhol sé dhom you know, glaoch ar an raidió agus go raibh, má bhí siad ag casadh ceirníní, cén fáth nach mbeinnse mar dioscmharcach ansin agus bhí Cearta Sibhialta na Gaeltachta an-láidir agus chuaigh beirt nó triúr siar go dtí an raidió, tá's a'm go ndeacha, go ndeacha, ó, ní cuimhin liom anois, chuaigh Mike P, is dóigh liom, Mattie Joe Shéamais agus duine eicínt eile, Rory Mháirtín Mhóir, Rory Ó, agus Tony Christofides agus dúirt siad sin le lucht, lucht. le Pádraic Ó Raghallaigh an ceannaire gur cheart domsa jab a fháil. Fuair mé, fuair mé jab ag casadh ceirnín ar aon nós agus as sin d'fhás clár, fuair mé an-sásamh ar SBB Cheirníní agus a Chairde agus bhíodh daoine beo agam, bhí Noel Hill, an chéad duine uair riamh bhí sé ar an raidió, bhí daoine mar sin as Contae an Chláir, is cuimhin liom Liam Óg, chuile dhuine a bhí thart. Ar ndóigh, ar ndóigh bhí mo chara Paddy Bán in éindí liom. créatúr, fear uasal ar chuile bhealach. Ach ar aon nós, as sin, agus ansin, Art Ó Laoire, cuimhin Art Uí Laoire, chonaic, chonaic Helen Quinn, bean chéile Bob Quinn, bhí sí ag rá léi féin, Jesus, you know, bhí, bhí, dúirt sí, tá mé ag scríobh, a deir sí, go Wanderly Wagon. So scríobh sí leagan amháin go Domhnach amháin, Wanderly Wagon, agus Sé'n téama bhí sa gclár ná The Wagon Goes West agus tá mise i Raidió na Gaeltachta agus tagann an wagon agus na caractéirí isteach sa stiúideo agam agus á d'éirigh thar cinn leis agus bhí léiritheoir in RTÉ ag breathnú air, Joe O'Donnell agus dúirt sé Jesus tá an fear seo craiceáilte agus is dóigh liom go ndéanfadh sé an-jab go chlár. Right, sin an chaoi ar thosaigh SBB ina shuí agus ansin Bob Quinn Thug sé an príomhpháirt dhom i gCaoineadh Airt Uí Laoghaire san scannán agus oh jeez bhí an-time againn. D'fhéadfainn leabhar a scríobh ar sin, bhí sé iontach ar fad, bhí an-time againn. Ach ar aon nós. Agus más mian le daoine sin a fheiscint, creidim go bhfuil sin ar YouTube, scannán, scannán ina bhfuil, ina bhfuil Seán Bán. Yeah, tá mé, bhí mé go maith ag marcaíocht caiple, d'fhoghlaim mé sin i mBleá Cliath, i Rath Fearnáin, the Yellow Walls, agus bhíodh mé ag dul ansin amach uair amháin ag marcaíocht caiple. Ach ar aon nós. An raibh tú i mbun tráchtaireachta CLG an t-am sin? No, ní raibh. Thosaigh mé is dóigh liom i 75, 75, 76 a thosaigh mé agus cuimhin liom an chéad chluiche a rinne mé ná cluiche ceannais an Iarthair i nGaillimh agus sé a bhí ann ná Éire Óg as Gaillimh, ba bhinn an Caisleán Gearr, Joe Connolly, John Connolly, bhí siad ag imirt agus sé an agus bhí siad ag imirt in aghaidh Carna Caiseal. Ach sé an scéala mór a bhí agam ná gur tháinig fear abhaile as Sasana, bhíodh, bhíodh, bhíodh an feachtas biatais ar siúl i Sasana agus bhíodh muintir na Gaeltachta a dhul go Peterborough, is ann a bhí an feachtas mór Beat Factory. Ach sé an scéala mór a bhí agam gur tháinig fear as Cárna abhaile ar maidin agus an t-ainm a bhí ar an bhfear ná Sylvester Ó Caonaigh. Tá's agaibh féin an chuid eile, athair Conal Keaney. Agus bhí sé ina gharda, chuaigh sé sna Gardaí i mBleá Cliath agus bhí sé ina Shergeant i Tamhlacht, ba bhinn a athair, sin athair Conal Keaney atá beo i gcónaí. So, ar aon nós, as sin thosaigh mé ag déanamh cluichí áitiúla agus ar ndóigh tháinig comórtas peile na Gaeltachta ansin agus thosaigh mé ag déanamh na gcluichí móra, sé Mártan Ó Ciardha agus Mattie Joe Shéamais iad a bhí i bhfeighil spóirt. Is cuimhin liom an chéad chluiche mór a rinne mé, is dóigh liom gur 74 é, ar an gCeathrún Rua. Agus séard a tharla ná bhí Breandán Ó hEithir ceaptha a theacht a'ainn agus na cúpla cluiche a chraoladh. Ach an t-am sin ní raibh aon taithí againn ar thada. Bhíodh Mártan Ó Ciardha taobh amháin liom. Cuimhním an cluiche a rinne mé. Rinne mé cluiche na Ceathrún Ruaidh agus Baile Mhúirne is dóigh liom agus bhí Johnny Lehane, Seán Ó Liatháin, bhí sé an taobh eile dhom. Sin é an, tá an teach ósta Rochestown Park anois aige thíos i gCorcaigh. Bhíodh siad ag spotáil, ag leagan méarachaí ar na himreoirí. Ach is gearr go, is gearr go ndeachaigh muid i dtaithí air agus an chéad chluiche mór ceart a rinne mé ná cluiche ceannais na hÉireann 81, Gaillimh agus Uíbh Fhailí. Agus ní maith a chuaigh sé dhuinn mar ghnóthaigh Uíbh Fhailí an cluiche sin agus ar ndóigh is fear as Gaillimh, Johnny Flaherty, a fuair an cúl. Ní chomhairfeadh an cúl anois, is lena ghlaic, lena ghlaic a bhuail sé isteach é mar bhí sé ceadaithe an uair sin. So, bhí mé 1982 dáiríre agus 1981, níl fhios agam cén bealach a choinnigh mé ag imeacht because bhí chúig chlár irise agam. clár irise agus sé Seán Ó Corráin a bhí i mbun léirithe agus d'fhoghlaim mé ceird na hiriseoireachta i mbliain go leith, 2 bhliain, mar b'é Seán Ó Corráin an léiritheoir ab fhearr a bhí agam ariamh. Tá 's agaibh cé chríochnaigh Seán mar mar fuair sé postannaí móra agus cén t-iontas dáiríre. Bhí sé dian ach bhí sé an-mhaith ar fad. Bhíodh míreannaí, bhíodh míreannaí iontach againn cúrsaí reatha agus bhí cúpla duine i gCasla, ceannairí ag rá Jesus, ní fhéadfaidh tú an fear seo a chur ag plé le cúrsaí reatha. But d'éirigh thar cinn linn, bhí cúpla scoop mór againn. Ar ndóigh, bhí faisean ann bheith ag briseadh na rialacha agus is cuimhin liom go raibh Michael D ina aire agus dúirt sé le Seán Ó Corráin, ná abair leis gan aon cheist a chur orm faoi an feachtas colscaradh. Ar ndóigh, nuair a bhí muid amach sa gcaint agus rudaí ag téamh suas, bhuel, a Mhíchíl, mar gheall ar an bhfeachtas colscaradh, bhí Seán Ó Corráin sna cluasáin agam agus dúirt mé leat gan é sin a rá. Ach ar aon nós, ar sin ansin, céard ina dhiaidh sin? Ó sea, bhí mé ag déanamh 2FM ar maidin Dé Sathairn, ón 6 go dtí 9, leathuair tar éis a 6 go dtí 9, agus 2FM maidin Dé Domhnaigh ag an am. Bhí mé ag craoladh cluichí, ag déanamh discos ar fud na tíre agus chúig chlár irise. Jesus lads, níl fhios a'm, tháinig mé amach an taobh eile ach níl fhios a'm, níl fhios a'm cén fáth. Rud amháin spéisiúil faoi, faoi, agus chonaic mé clár aréir 10 mbliana Gerry Ryan ach bhí sé, bhí siad ag rá, bhí sé ag rá, is cuimhin liom bhí, bhí, bhí bainisteoir ansin agam anseo i nGaillimh, Marty Welch a bhí air agus sin é a bhíodh ag fáil na gigs dom. Á bhí posters ar fud na tíre and you know. Now bhí daoine a bhí ag fáil airgead mór ar na discos. Bhí, bhí leithéide Dave Fanning, Ronan Collins agus Gerry Ryan agus iad sin. Is dóigh go raibh mise ar an dara runga. So, ach an tráthnóna seo leaindeáil mé thíos san An Yoke Inn, an disco is mó a bhí in Éirinn, sa tír, Guaire, Contae Loch Garman. Agus chuaigh mé isteach, mar a théinn isteach, 's bhreathnaigh mé timpeall agus ní raibh aon posters de mo chuid ann. Agus bhreathnaigh mé thart agus bhí rudaí ciúin, ah bhí sé seo anois, b'fhéidir 9 a chlog, ní thosódh an disco go dtí an 11. Ach ar aon, ar aon nós, chéad rud eile, bhreathnaigh mé isteach sa mbialann agus cé bheadh istigh ag an mbord ach Gerry Ryan agus Lottie. Ní raibh aon ainm ar cheart. Bhuel bhí aithne beag ar Gerry ann. Ach Jesus, dúirt sé, tháinig an bainisteoir is dúirt sé, Sheáin, is dóigh liom go bhfuil dul amú ort. Tá mé ag ceapadh go bhfuil, a deirimse, go bhfuil, go bhfuil. Dé Domhnaigh seo chugainn, deir sé, fuair mé do chuid posters. Chéad rud eile chomh dúirt Gerry Ryan, dúirt sé, ná bac, dúirt sé, ná bac. Déan thusa an oíche anocht. Níl an fonn sin orm, níl an giúmar orm, b'fhearr liom bheith ag ithe béilí anseo anois agus an chuid eile den oíche a chaitheamh. Tóig thusa an gig, a deir sé, anocht. Ní hamháin sin, ach dúirt sé leis an mbainisteoir, Cibé cén t-airgead a bhíodh sé féin a fháil, an t-airgead sin a thabhairt dhom, agus tá's a'm go raibh sé trí huaire níos mó ná bhí mise a fháil. So, you know, chuir mé scéal ag iníon Lottie théis nuair a fuair sé bás 10 mbliana, chuir feictear liom. Go álainn go deo an rud é. So, mhair sé sin, mhair 2FM 2 bhliain, 2 shéasúr i ndiaidh a chéile faoin am seo, bhí mé ag déanamh na gcluichí, ag déanamh cláracha irise, agus ansin i 1991, is dóigh go b'é an buaicphointe mo shaol ariamh mar ag an am sin bhí bhí na Oscars nó an Jacobs Award, ba bh'in iad ag an am Oscar Oscars an raidió agus an teilifís. Agus sin fáth go bhfuil mé chomh bródúil. Fuair mé cúpla gradam Oireachtais an-bhródúil ceann a fáil fáil ceann Nioclás Tóibín ach an ceann seo agus bhí, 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 bhí mé an-bhródúil as mar bhí na clárachaí Gaeilge in aghaidh na gclárachaí Béarla. Now, tá sé difriúil anois, tá rannógaí Gaeilge ann agus chuile shórt eile, ní fáil locht air é, ach seo é an buaicphointe i mo shaolsa nuair a fuair mé an Oscar. Agus bhuaigh mé an Jacobs, bhí mé chomh sásta agus bhuaigh mé mar gheall ar, bhí mé ag cur i láthair chomórtas peile na Gaeltachta. agus I mean ba job an-speisialta agus go dtí an lá atá inniu ann bainim an-taitneamh as. Comórtas peile, bhíodh i bhfad i bhfad níos mó ama le líonadh istigh idir cluichí ag an am agus I mean Ciarán ansin is bhí mé ag cur agallamh air sin a dhul amach ar an bpáirc ag cur agallamh ar dhaoine agus ar aon nós sin é an buaicphointe. Ach ghnóthaigh mé duaiseanna an Oireachtais agus fuair mé gradam saoil an Oireachtais agus cuireadh isteach san Hall of Fame mé an oíche céanna liom féin agus le Jimmy McGee agus le cúpla duine eile thíos thíos i gCill Chainnigh. An comórtas peile ar cheann de na buaicphointí a bhíonn againn mar chlub gach aon bhliain. Sea. Ceann de na rudaí atá spéisiúil dúinne ná cineál ag éisteacht leis an tráchtaireacht, b'fhéidir gur chuala daoine nath a d'úsáid tú níos luaithe agus sin bhuail sé pléasc ar ar dhuine. Ach tá nathanna ar nós sin agus tá you know, tá an liathróid gafáilte aige agus a leithéid sin. Sea, sea, sea. B'fhéidir go labhróimid beagáinín faoi roinnt Cinnte, cinnte. de na nathanna a labhair atá i gceist leis an spórt, nó aon rud a ritheann leat ar an gcaoi sin. Eh, tá, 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 tá cúpla rud. I mean, um, nuair a bhíonns daoine ag tabhairt amach na bhfoirne fiú amháin, you know, um, caithfidh tú an cúl báire, I mean, deirtear i gCiarraí, Ciarraí is dóigh liom an báideoir, ní an bháideoir i gConamara, cúl báire, lánchúlaí, uh, leathchúlaí láir, centre half back, ansin ar an daichead slat, leath-thosach lár agus lán-tosach. Ach mar gheall ar an ngafáil, yeah, sea, sin focal mór atá i gConamara. Is minic a d'úsáidinnse ceapaithe, tá sí, tá an pheil ceapaithe ag imreoir lár na páirce agus is é an rud céanna é ach sin ar ndóigh leagan eile. Tá cúpla rud a ritheann ansin, abair, bosca an pheaca. an cárta dubh nó an cárta buí, bosca an pheaca. Shamossáil, is minic a chuala tú, sé Mícheál Ó hEithir a thug an focal sin ar an domhan, ar an saol, shamossáil. Tá sé ina rúcáil, ina réabadh. Tá sé ina, tá sé ina réabadh istigh ansin ar imeall na cearnóige agus dhá mbeadh, tá, tá sé ina bhrú brú sa gcárnán. Tá sé ina bhrú bhrú sa, ach, ach, ach dá mbeadh rudaí an-dona ar fad agus b'fhéidir cúpla buille tairní, dhéarfainn, fuil ar smut agus maidí gearra. Now, Maigh Eo agus Contae na Mí fadó, bhí fuil ar smut agus maidí gearra. Agus aisteach go leor tháinig an leagan sin uaidh as, as dán le chuid Raiftearaí. Is dóigh liom, fuil ar smut agus maillí gearra, cúl gach bacach in aghaidh gach balla. Ach ar aon nós, sin cuid de na rudaí. Rudaí eile, abair, a ritheanns liom ná, ceann a úsáidim mé go minic ná, ná imreoir a bheith ag imirt ar feadh i bhfad, b'fhéidir an duine sin ar an bpáirc agus bheadh sárchluiche aige. Éinín na gcéadta cath. Agus tá sé sin soiléir go maith céard é féin, éinín na gcéadta cath. Agus you know, go raibh an oiread seo troideanna fíochmhara troidte ag an éinín seo ach go raibh sé ann i gcónaí. Ceann eile a úsáidim, ar ndóigh, ná abair go mbeinn ag déanamh tuairisc ar chluiche agus cuirim i gcás, bhuel, an dtarlódh sé, Gaillimh 2, 15. Bleá Cliath sé chúilín, ní dóigh liom go bhfeicfidh mise go dtarlóidh sé sin sa bpeil ar aon nós. Ach dá mbeinn ag cur síos ar droch-chosaint, ní hé ní hé go raibh na tosaithe chomh hiontach sin ach, déarfainn, is furasta dul ar thar doras teach mada gan fiacail. Tá sé sin, sílim féin, simplí go maith freisin. Is furasta dul ar doras teach mada gan fiacail. Ní bheidh aon eagla ort mara bhfuil fiacla ag an mada. Má tá, scéal eile. Ceann eile is maith liom go mór ná Laoch na hImeartha. Bímse ag rá Conán i measc an tslua. Ba bhé. Hebí Ciarán Kilkenny, Conán i measc an tslua. Ba bheag é an duine, bhí go leor acu go maith, ach tá 's againn céard tá i gceist ansin ann, sin na Fianna, sin Conán Maol, Conán Maol, Conán i measc an tslua. Is breá liom a bheith dhá úsáid sin. Agus bhí fear, chaith mé na blianta, agus bheadh aithne ag Ciarán é féin ar an bhfear seo, Séamus Ó Cualáin. Iar-mhúinteoir agus staraí a bhí ann as an Spidéal agus bhíodh sé ag scríobh go leor leor altanna san Irish Press fadó agus Inniu agus áiteachaí ach bhí, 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 á, bhí sár-Ghaeilge ar fad aige agus bhíodh sé sa gcarr liom ag cluichí agus ní fheicfeadh sé tada ach Gaillimh, maroon, ní raibh aon rud eile chor ar bith. Á, Ciarán ag gáirí, á bhíodh sé craiceáilte ach you know sin, d'fhoghlaim mé go leor, phioc mé suas go leor de na nathanna sin uaidh Shéamus Ó Cualáin agus tá siad ag fáil bháis ar ndóigh anois na rudaí sin go léir ach aon cheann eile a bhí agam anseo? Yeah. Abair fiú amháin wide. Leathan bheadh muid a rá. Ar fóraoil is dóigh liom a úsáid muid. Ach ansin, mar deir Mícheál Ó Muircheartaigh fadó le Colm McAlarney, it was a wide, it was a bad wide, it was a very bad wide. Ach bhí an shot a thóg sé, bhí sé chomh cam le adharc phocaide. Bhí sé chomh cam le adharc phocaide, déarfá é sin. Caiptín? Leas-chaiptín. Is dóigh liom go bhfuil sé sin an, you know, tá caiptín ann agus tá leas-chaiptín ann. Cad é na rudaí eile a rinne mé? Yeah, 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 cárta dubh. Cárta dubh ansin nó cárta buí, bosca an pheaca. Is dóigh liom gur deas an rud é sin, go bhfuil tú fós, go bhfuil sé fós, an duine seo fós i mbosca an pheaca. Is dóigh liom go bhfuil sé sin, gur leagan an-deas go deo é. Tagann dhomsa mar gheall gur go smaoiním i nGaeilge agus b'í Gaeilge mo chéad theanga, tagann na rudaí seo, tagann na rudaí seo, tagann siad, tagann siad réidh go maith liom. No, ní haon rud é sin mar bheifeá ag súil leis sin más Gaeilge, más Gaeilgeoir ó dhúchas, you know. Maidir leis na, maidir leis na leaganacha nua anois, níl mise in ann aon fheabhas a chur ar an sweeper ná scuabadóir, but níl fhios a'm, níl fhios a'm. Tá muid dhá úsáid anois agus tá sé dhá úsáid go forleathan agus is dóigh gur fearr ann nó as é ach níl mé in ann mé féin smaoineamh, níl mé in ann focal a chur in áit scuabadóir ach is dóigh, is dóigh go deas an rud é ar aon nós. Céard eile? Bhí rudaí eile scríobhta agam ag an mé. Yeah. Conán i measc an tslua dúirt mé sin. Yeah. Okay. Roinnt nathanna eile a bhíonns againn agus is dócha gur go mbainimid úsáid as na leaganacha Béarla de ghnáth nó Béarla a rithfeadh leat. Rudaí ar nós strikeáil, bheadh sé sin strikeáil, níl fhios agam an buille nó. No, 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 ní úsáideann sé strikeáil. I mean, it's just Béarla, you know. Buille cruinn nó buille maith nó, you know, but ní, ní, ní dóigh liom go n-úsáideann strikeáil go brách, you know. Fiú, fiú amháin an, um, an gafáil sin, tá dabht agam faoi, ach tá sé i gConamara, tá sé, tá sé sa gcaint againn, gafa agus, agus gafáil, mar a déarfá, is dóigh go mbeidh, gur, gur, is dóigh gur mar a chéile an, is dóigh gur mar a chéile an dá rud. An ceann seo, an ceann nach dtaitníonn liom chor ar bith. Agus an dummy. I mean, ní théann tú ag díol dummies. Téann tú ar chlé agus ar dheis agus séard a deirimse faoi sin, tá leagan agam air, cad é féin, clé agus ar dheis, dallamullóg. Tá tú ag cur dallamullóg ar dhuine, ar chlé agus ar dheis agus tá an dallamullóg curtha agat ar dhuine ach ní maith liom na leaganacha díreacha Béarla sin chor ar bith. Puke football, Ní dóigh liom go bhfuil aon leagan air sin ach Pat Spillane. Peil an Spealánaí. Mean, cuireann, agus níl aon dabht faoi, chuirfeadh sé fonn uisce ort agus thabharfadh muid peil air, thabharfadh muid cispheil air, ach níl aon leagan, is focal ann nach féidir leat leagan ann. Chuireas an ceann sin isteach go magúil nó go leathmhagúil is dócha. Ach tá rudaí eile ann is dócha chomh maith. Rudaí ar nós batting, so sin rud batting nuair a bhíonn tú ag iarraidh an sliotar a bhualadh síos. Bris anuas le bois an chamáin. Yeah, sin é, sin é, sin é, sin é a dheireann sé leis sin. Briseann, tá sí briste anuas aige le bois an chamáin, you know. Bhuel, b'fhéidir go mbeadh páirt eicínt eile den chamán ann uaireanta ach sé, go hiondúil sé, sé briseadh an chamáin, yeah. Um, is dóigh, uh, cad é, bhí ceann eile ann, um, um, an, an, um, súile tseabhaic. Sin é an, cén t-ainm atá air, an, an, ah, an Hawkeye. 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 Sin é an Hawkeye. Súile tseabhaic. Is dóigh liomsa gur álainn an leagan air sin ar Hawkeye, súile tseabhaic. Ar ndóigh, caithfidh súile tseabhaic a bheith ag an gcúl báire freisin agus d'fhéadfá é sin a úsáid chomh maith céanna. Ach Hawkeye, súile tseabhaic. Is dóigh liom go bhfuil sé go hálainn, go bhfuil sé an-nádúrtha go deo. Conas mar a mholfá an-mhaith imeartha? Píosa an-mhaith imeartha. Conas mar a mholfá an-imirt ó dhuine nó? Sár-imirt. Sár-imirt. Píosa sár-imirt ar fad amach is amach. Sár-imirt. Sár-chomhimirt. You know? Um, iománaí agus peileadóirí bheadh in ann imirt in áit ar bith, ag am ar bith. Peileadóir ildánach. versatile, ildánach. Tá sé sin sa, tá sé sin sa teanga ar aon nós, you know, is féidir le, ceann amháin a dhéananns, agus is fada an lá, níl fhios a'm, bhí bráthair atá sé, fuair sé bás thuas, seo rudaí nach ndéanann tú dearmad go deo air. Bhí bráthair thuas sa gCabhán, bráthair, bráthair O'Reilly, is bhíodh sé ag scríobh a'm i gcónaí agus mo cheartú, ní mo cheartú a bhíodh sé ach just a rá liom, you know, ní dóigh liom gurb é an leagan ceart. Bhí cúpla ceann ann agus seo ceann acu. Bhínn ag rá na Cláiríní, muintir Chontae Chláir. Now, is maith liomsa rá Dál gCais, sin an rud céanna le Contae Chláir, ach bhí sé ag rá liom, chuir sé leitir mór fada a'm uair amháin agus dúirt sé, a Sheáin, a deir sé, ná habair le éinne go ndúras leat é, ach níl a leithéide de rud ann agus Cláiríní ó thaobh iománaíocht ná peil. Is Cláirí iad, ní Cláiríní. Cláiríní duine atá, tá, tá na cosa imithe uaidh agus tá sé ag siúl agus ag bogadh lena chuid lámha, sin Cláiríneach. Agus ansin Cláiríní, muintir Chontae Chláir. Agus freisin, ceann eile a bhí aige ná muintir Loch Garman, Garmanaigh iad sin, a deir sé, Garmanaigh. Agus bhí ceann eile a'm féin is ag Mike Shea agus by dad, ní, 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 ní dóigh liom gur tháinig mé trasna mórán ar aon Ghaeilgeoir chomh maith le Mícheál Ó Sé. Bhí, bhí, oh Jesus, is saibhreas cainte ag an bhfear sin, you know, is bhreá liom bheith, bheith ag obair leis. Ach bhínn, eh, em, bhíodh muid ag rá an bheirt againn, buachaillí na nGlinntí. Is cuimhin liom go maith cén fáth, mar cuimhin libh nuair a, nuair a thosaigh, bhí, bhí Aontroim, bhí siad ag déanamh thar cionn Sambo McNaughton agus Elliott agus iad sin ar fad agus ar ndóigh álainn na hiománaithe iad agus bhíodh muid ag rá tabhairt. Buachaillí na nGlinntí orthu, ach buachaillí an Ghleanna a bhí sé seo a rá. Níl sé sin ceart, deir sé, ní buachaillí na nGlinntí, is buachaillí an Ghleanna an rud ceart. Agus bhí ceann eile aige, agus sin ceann an-spéisiúil, agus deireann daoine fós i dtráchtaireacht agus níl sé ceart de réir cosúlachta. Tá a fhios agat on the left wing, nó on the right wing. On the left wing, déarfadh daoine go nádúrtha, nó cheapfaidís go mbeadh sé ceart, an eite clé. No, ní féidir leat eite clé a úsáid ach amháin i gcúrsaí polaitíochta. Níl eite clé riamh ar pháirc peile nó pháirc iomána. So anois, céard déarfá le Gaillimh? So, fuair sé bás ar aon nós an fear bocht agus b'iontach, b'iontach go deo an duine. Is ní, níor chas mé leis ariamh, ach iontach rud é. Agus bhí sé beagnach 100 nuair a fuair sé bás. Agus sa chás sin an sciathán a thabharfá ar thaobh páirce nó a leithéid. Bhí ceist ansin maidir le cad iad cad iad na nathanna b'fhéidir nach mbaineann siad seo le tráchtaireacht go díreach ach le conas daoine a spreagadh so seo sa traenáil nó i gcluichí cineál conas imirt níos fearr nó níos mó a iarraidh ó dhaoine. Yeah, yeah, well, is dóigh. Sé an rud is mó a chuala mise riamh ó bhainisteoirí agus mé ag cúléisteacht ná look lads, níl acu ach dhá chois agus dhá friggin láimh and that's it. Gabhaigí amach agus buailigí iad, you know. Um, because tá, tá go leor rudaí ag baint leis na, leis na rialacha sin, tá cuid de na, cuid de na bainisteoirí móra, Deirtear nár ardaigh Mickey Harte a ghlór ariamh. Istigh, bíonn daoine eile ag bualadh boird agus ag bualadh boird le camáin agus rudaí mar sin. Níl fhios a'm céard iad na na rudaí is fearr ach, you know, tá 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 a mbealach féin ag is dóigh ag chuile dhuine. Ní raibh mé i mo bhainisteoir ariamh so níl fhios agam dáiríre. No, yeah, yeah. Uh, rothar aonair, solo run, sé sin éasca go maith. Tá sé sin an-éasca go deo. An tackle, is dóigh liom nach bhfuil an locht ar an tackle ach an oiread gur gur greamú tackle, ar ndóigh tá greamú, tá greamú dleathach agus mídhleathach agus b'fhéidir gur tackle mídhleathach sin a deireann sé ar aon nós nó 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 dleathach, ar ndóigh ní hé ní hé an leagan céanna atá ag aon réiteoir. Ní mar a chéile a bhreathnaíonns aon réiteoir ar na tackles seo mar scaoileann siad le Bleá Cliath i gcónaí. Ag sciorradh. Cuimhin leat Yeah, yeah, yeah. Ní so len rud eile aon nóta eile a bhí déanta ansin agam, yeah. Well, insurance score, cúilín an árachais. Cúilín an árachais. Is dóigh liom go bhfuil sé chomh maith le leagan ar bith. Fear beag. Fear beag, seod seanfhocal, ar ndóigh, bheadh sé agaibh ar aon nós, fear beag bheadh i bhfad níos fearr ná fear mór, céile comhraic, céile comhraic, opponent, agus déarfá go minic ní hiad na fir mhóra a bhaineann an fómhar. Sin, sin, sin seanfhocal, you know, agus is minic a dúirt mé nuair a thosaigh mé ag craoladh mar bhí Fan Larkin as Cill Chainnigh, ní raibh sé chúig troigh agus cheithre horlaí ach ní raibh éinne in ann an ceann is fearr a fháil air, you know. Thriail mé a mhíniú, thriail mé a mhíniú go Fan lá amháin. You might as well be speaking Swahili, Seán. Ní thuig sé. So, uh, mar sin. Um, uh, uh, is dóigh, leagan amach ní chaill fear an mhisnigh ariamh é. Bheadh bainisteoirí, seans go mbeadh siad, má tá aon bhainisteoir Gaeltachta ná Galltachta ag tabhairt óráidí i nGaeilge anois, níl fhios a'm an bhfuil. Ní bheadh sé éasca. B'fhéidir go mbeadh i gcorrchlub sna Gaeltachtaí, faraor géar ní dóigh liom go mórán é. Bheadh na Gaeil óga, is dóigh liom, ag tabhairt na n-óráidí as Gaeilge. Bíonn cinnte. B'fhéidir go tá cúpla ceist ag rith liom ach má tá ceisteanna ag daoine dá mba mhaith leo iad a chur isteach sa chomhrá thíos, tá chat thíos nó iad a chur. Tá cúpla rud eile ag rith liom agus níl fhios agam tá cúpla ceann acu ábhairín barrúil b'fhéidir ach b'fhéidir go rithfeadh leaganacha leat. Conas mar a déarfá park the bus? So má tá má tá beagán agus gan ach cúpla nóiméad eile ann fágtha. Cad deir Yeah. Yeah, yeah, ní, ní, well, Jesus, ní dhéarfainn park the bus ar aon nós. I mean, agus nuair a tharlaíonn rudaí seo agus tú beo ar an aer agus an, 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 an rud ar fad like you know tá tú creatha agus tá tá tú spréachta ansin agus tá d'intinn i riocht you know you know dáiríre céard a déarfá chuile dhuine ag dul siar ag cosaint chuile dhuine taobh thiar den liathróid you know ní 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 dóigh liom go bhfuil aon go bhfuil aon leagan eile a ritheann liom anois díreach go bhféadfá go bhféadfá leagan a thabhairt air, bhfuil fhios a'd. Chomh fada chomh fada agus mean tá an t-éisteoir raidió chomh héagsúil ón ón daoine atá ag breathnú ar an teilifís agus sé an jab atá a'msa i gcónaí ná agus is minic a dúirt Mícheál Ó hEithir liom é, dúirt Mícheál Ó Muircheartaigh liom é, dúirt go leor daoine liom é, sé an jab atá a'd ná just dún do shúile agus tá daoine sa mbaile ag éisteacht agus tá tú ag iarraidh an pictiúr sin, an rud atá tusa ag iarraidh a dhéanamh ná é sin a chur isteach in intinn daoine atá ag éisteacht leis an raidió agus iontach, b'fhearr liomsa i bhfad an raidió ná an teilifís. Dá mbeadh aon rogha riamh agam, sé an raidió mo chéad rogha. Is caithfidh tú an an pictiúr sin a chruthú istigh i d'intinn atá ag éisteacht leis an raidió ar an trá nó sa mbaile nó cibé an rud. Agus sin é an sin é an bua you see a bhí ag Mícheál Ó hEithir agus ag leithéidí Mícheál Ó Muircheartaigh. An bua sin, is bua is bua ó Dhia é dáiríre is dóigh liomsa. Park the bus, is am go deireann leis sin. Is dóigh liom gur bua é atá agat a Sheáin mar táim féin tar éis a bheith ag éisteacht leat agus mé thall i Londain nó sa Ghearmáin agus shamhlaíos go raibh mé i láthair ag na cluichí agus uaireanta bhí bhí do chuid tráchtaireachta tar éis cluiche eile ar fad a dhéanamh as roinnt cluichí nuair a bhreathnaíos siar orthu bhíos ag rá Jesus bhí sé níos fearr díreach éisteacht le Seán Bán. Bhí Ciarán Ó Fianna ag éisteacht ar an trá nó in áit eicínt blianta fada ó shoin. Cé hé Sheedy sin a bhí ag imirt i lár páirce do Bhleá Cliath? Agus sílim gur thíos i gCiarraí a bhí sé ar an trá agus bhí sé ag éisteacht leis an raidió agus. Jack Sheedy. Jack Sheedy, fuair sé point, fuair sé cúilín ag an deireadh agus oh yeah, well, what is that? Is beag nach gá liom mise meáchan nuair atá mé ag déanamh cluiche mar sin. I mean, bím, bím istigh, bíonn sé just, bím fite fuaite san aicsean ar fad agus b'fhéidir amantaí ní féidir liom scaoileadh le aon rud. B'fhéidir amantaí, you know, sin é an fáth go bhfuil an teilifís, an tráchtaireacht teilifíse agus raidió difriúil. Ní dhéanann siad tráchtaireacht teilifíse go maith riamh mar ní fhéadfainn stopadh ag caint. Agus sé an jab atá ag an teilifís ná, tá an pictiúr á 'spáint, just abair corr rud anseo agus ansiúd agus déanfaidh an pictiúr an chuid eile. Agus is dóigh go b'in é an t-aon rud amháin le Mícheál Ó hEithir nuair a bhí sé i gceannas cúrsaí spóirt in RTÉ agus sin ceann de na chéad rudaí a rinne sé ná go mbeadh sé féin ar an raidió agus ar an teilifís ag an am céanna. Is níor oibrigh sé sin riamh riamh. Ní ní mar a chéile, ní mar a chéile an dá rud chor ar bith. But an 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 rud dhomsa an taitneamh, an taitneamh a bhainim féin as agus an rud é go is cuma cé atá ag imirt, is cuma cé atá ag imirt, sé an t-ullmhúchán céanna a dhéanas mise, cuma cé aon chluiche, más cluiche club é, más cluiche Comórtas Peile na Gaeltachta, más cluiche idir-chontae, cluiche idir chúigí nó rud ar bith. Tá an rud céanna ag baint le sacar agus le rugbaí agus ar ndóigh le dornálaíocht agus is fadó fadó an lá a chuir Gay Byrne, chuir sé comhairle orm Bhí mé, bhí mé ar chlár aige agus bhí muid ag, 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 ag iarraidh Craobh an Domhain a bhriseadh ag oscailt Fheisirí agus dúirt sé liom tráchtaireacht a dhéanamh air, tráchtaireacht dhátheangach a dhéanamh air. Ach bhí cupán tae againn sa stiúideo i nGaillimh ina dhiaidh agus níl mé ag dearmad go deo ar an gcomhairle, dúirt sé, nuair a bhíonns tú ag taighde, deir sé, nós a bhíonns mise, céard a dhéananns tú? Bhuel, déanaim go leor taighde. An gcuireann sé isteach ort, a deir sé, nach. nach n-úsáideann tú mórán dhó nach gá, cuireann, a deirimse. Yeah, ná cuireadh, a dúirt sé, mar mairfidh an taighde sin go deo. Má dhéanann tusa an taighde, mairfidh an taighde sin go deo agus ní bheirtear go brách ort, mar ní féidir liomsa agallamh a dhéanamh le daoine, abair ar Spórt an tSathairn, bheinn ag déanamh ar an meán 8 10 n-agallamh chuile Dé Sathairn, you know, ní féidir liom, ní féidir liom é a dhéanamh muna bhfuil. muna bhfuil an taighde agus an t-eolas ar fad agam. Agus an rud faoi na rudaí sin, bíonns ag an duine tá tú ag cur agallamh orthu, bíonns acu ar an bpointe, tugann siad faoi ndeara, aha, níl a chuid taighde déanta ag an duine seo, you know. So, tá sé an rud céanna le daoine atá ag craoladh cúrsaí reatha. nó nó polaitíocht nó aon rud mar a chéile sin, caithfidh tú, caithfidh tú an obair sin a dhéanamh. Mara ndéana, béarfar ort. Ní maith liomsa go mbéarfaí orm. Tá súil agam nár beireadh orm féin go fóillín ach tháinig ceist. Uair amháin rugas orm, uair amháin a rugas orm agus nach aisteach rud é nach nach chuimhníonn tú air. Bhí mé ag craoladh cluiche ceannais Heineken i Twickenham idir Cúige Mumhan agus Northampton. Agus más cuimhin libh, thóig Ronan O'Gara cic éirice, an chic deireanach den chluiche. Agus bhí leo na gaoithe ag séideadh trasna i Twickenham. Agus dúirt mé go raibh sí ard agus dúirt mé go raibh sí ann. Agus d'imigh mé craiceáilte. Ach chuaigh sí ar chlé agus ar fóraoil ag an soicind deireanach. Agus an tráthnóna sin bhí mé ag scríobh tuairisc ar an gcluiche. Agus níl fhios a'm cén fáth go dtí an lá atá inniu ann. Istigh ar bus Northampton, istigh sa suíochán a bhí mé ag scríobh na thuairisc. Is cé bhí le mo thaobh ar an mbus? A garúcha Dé ach Pat Lam, fear a tháinig go Connachta ina dhiaidh agus a chuir mé i láthair go minic ag na Galway All Stars. Nach ait amach an saol, you know. Is ait mar a tharlaíonn rudaí. Yeah. Mm. Bhí ceist, bhí cúpla rud ansin, ceist ó Ruairí Henchy ansin, cláiríneach nó clárach b'fhéidir, agus tá sé ag iarraidh moltaí a fháil faoi conas sledging a dhéanamh, nó an bhfuil aon mholtaí agat conas sledging, ní dócha go bhfuil aon sledging i nGaillimh. Ah níl, i gCiarraí a bhíonn sa sledging agus i mBleá Cliath. Freagra duit a Ruairí ansin. An sledging, an sledging, yes. Gránna an rud é agus bhfuil fhios a'd de réir mar is minic a chuir mé nuair a thosaigh muid ar seó spóirt ar TG4 agus thosaigh muid ag caint air uair amháin, thosaigh Dara, Dara Ó Cinnéide ag inseacht scéalta dom agus Jesus, shíl mé nach raibh sé chomh dona sin ach is cuimhin liom fear eile, James Nallen as Maigh Eo agus bhí mé ag caint leis lá amháin agus bhí siad théis, bhí mé ag an gcluiche agus chas mé dhó i nGaillimh agus muid istigh sa GBC ansin, café ansin atá ar an bhFaiche Mhór agus bhí sé, bhí, bhí James Nallen ag marcáil leaid nach dtabharfaidh mé amach a ainm as an Dún, nó as Tír Eoghain an lá roimhe, agus bhí mé ag caint leis faoi, thosaigh sé ag inseacht dom de rudaí a bhí sé a rá i gcaitheamh an chluiche agus fiú amháin an amhrán náisiúnta, bhí sé a rá leis, Jesus, deir sé, ní hin é d'amhrán sa chor ar bith. Céard é féin, sure, a deir sé, nach Free Staters sibhse ar fad, an taobh seo go Éirinn agus ní dhéanfaidh mé leat an freagra thug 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 déarfaidh dúirt James Nallen seas suas ansin ar sé agus sin é sin é d'amhrán náisiúnta níl d'amhrán náisiúnta don seo bhí smaoineamh air. Sin scéal eile ach caithfidh sé go raibh an rud seo go dona riamh ach níl fhios a'm. Is dóigh liom go mb'fhéidir go raibh sé go raibh sé ní raibh sé chomh domhain ná chomh gránna fadó. Bhfuil fhios a'd, dhá mba, dhá mba coilsíú mar a déarfá is tú ag imirt in aghaidh Bhleá Cliath, I mean, bheadh siad ag rá céard a bheidís ag rá, but ní raibh dochar ar bith ansin. Ach mé ag ceapadh go raibh cuid den, den sledgeáil seo go raibh sé i bhfad róghéar. You know. Gach aon seans. Tá Jerry O'Connell tar éis rud a lua anseo, scéal an-mhairg go deo faoi Scaoil Amach an Bobailín, clár teilifíse a bhí agat féin tráth den saol ach scéal faoin mbrat a chroch lucht na Gaillimhe ar an gCnoc nó áit éigin i bPáirc an Chrócaigh i 1980. Sea, agus séard a bhí i gceist ansin ná scaoileadh amach na príosúnaigh as Port Laoise. Sin é a bhí i gceist leis an mbrat sin agus thug siad an brat sin ar fud ar fud an domhain, ar fud go leor leor áiteacha. Séard a bhí i gceist leis sin ná ná scaoileadh amach an Bobailín, ná scaoileadh amach na príosúnaigh, saoradh na príosúnaigh polaitíochta as as Port Laoise. Sin é a bhí i gceist ansin agus Michael Davitt, léiritheoir in RTÉ, chuala sé agus bhaist sé, thug sé clár againn, Scaoileadh Amach an Bobailín. Now, beidh mé ag dul ar chlár eile tá sé go gairid. Tá sam go bhfuil na na le ceist nó dhó má tá ceist ag duine duine éigin ann. Má tá an t-am agat a Sheáin. Yeah tá ach just má tá sibh ag iarraidh mo chuid buaicphointí mo shaoil sa spórt, ba mhaith liom. Ó tá, tá. Yeah, yeah. Is dóigh go b'é an rud is gaire do mo chroí riamh, mar ngeall gur Gaillimheach mé, mar ngeall gur as Conamara muintir na Connollys, John Connolly. Ach Joe Connolly, an óráid sin a thug sé i bPáirc an Chrócaigh, mairfidh sé go deo, mairfidh sé go deo. Ar ndóigh, Joe McDonagh, níl Dia grásta air, fear uasal eile. Seán Óg Ó hAilpín, an chéad agallamh a chuir mé ar Sheán Óg Ó hAilpín, ní raibh sé faiseanta an uair sin a bheith ag cur agallamh ar mhionúir, ní raibh aon aird air. So, ní raibh mé in ann a fháil agus dúirt duine go imreoirí Chorcaí, an mionúr, he's in there in the shower boy. So isteach liom, ní raibh mórán am agam, isteach liom sa gcith, chuir mé an t-agallamh istigh ansin air. Agus chlúdaigh mé mo ghléas taifeadán agus Seán Óg. Ach chuma le Seán Óg, déanadh an t-agallamh, fear uasal, agus Dara Ó Cinnéide, I mean, Dara Ó Cinnéide agus Páidí agus iad sin, ach ba bheith Joe. Katie Taylor, an oíche sin, ní fhéadfainn gan bheith ag caoineadh, bhí an oiread bród i mo chroí go ghnóthaigh an cailín seo an craobh Olympics agus bhí baint ag rud eicínt eile a thit amach gan chúpla seachtain sin, mar bhí mise agus Gearóidín Nic Con Iomaire agus Jimmy McGee le chéile an mhaidin a déanadh an tarraingt go na troideanna agus bhí iriseoirí na Rúise, jeez bhí siad an-ghránna ar fad, bhí siad ag rá nach, nach, agus nuair a chonaic muid an tarraingt, thug mé faoi deara go raibh Katie ar thaobh amháin den tarraingt agus go raibh an Rúiseach ar an taobh eile agus de réir nádúir gur cheart go mbuailfidís le chéile san ach bhí, bhí, bhí cineál, bhí cineál saghas, och, chuir siad olc orm, ach fiú amháin maidin na troda bhí siad gránna faoi na rudaí seo ar fad. Ach ar aon nós, ghnóthaigh Katie é agus tá súil agam, tá súil agam go mbeidh mé ag an gcéad troid eile, bhí mé le bheith i Manchester an dara lá go Bealtaine ach ní, ní bheidh muid ann. Ar ndóigh, na, na rudaí eile, taobh amuigh de bhuanna na Gaillimhe ar fad, tá An deacracht is mó a bhí againn i Raidió na Gaeltachta riamh ná Gaeilgeoirí a fháil agus imreoirí a fháil. Sin é an fáth go bhfuil an dá chlub mór sin i lár mo chroí chomh mór. I dtús báire, Sleacht Néill. na Cassidy agus na himreoirí sin, you know, bhí siad sin agus bhí siad sin chomh gar do mo chroísa. agus Cuala. Ní dhéanfaidh mé dearmad go deo nuair a ghnóthaigh Cuala an Craobh na hÉireann agus amantaí bíonn sé deacair, bíonn, bíonn laincisí i bPáirc an Chrócaigh ar dhaoine ag cur agallamh amuigh ar an bpáirc. Bhí uair ann agus ní raibh aon deacracht a dhul amach ann ach anois níl sé éasca é sin a dhéanamh agus oh jeez bhí an clog ag bualadh ar aon nós agus bhí mé ag iarraidh bheith ar ais thuas san ardán agus ar aon nós cé a chasfadh chugam tíocht amach as an tollán ach Mattie Kenny agus dúirt mé le Mattie, dúirt mé jeez deir mise Mattie I'm in trouble. What trouble a dúirt sé. Na lads a deir mise come on in here a deir sé they're having, they're having a sandwich. So isteach liom ar aon nós isteach faoi an rud i bPáirc an Chrócaigh agus bhí siad ag ithe ceapaire. Agus a lads, bhfuil a fhios agat agus a chailíní go brách na breithe. Dúirt Mattie, Con, Luigh sé anall le triúr nó ceathrar, come on lads, 5 minutes with Seán Bán. You know, agus Gaeilge a bhí siad a labhairt ag an am. Oh lads, d'ardaigh mo chroí. Agus ceann eile a mhairfeas i m'intinn go deo deo deo. Cluiche Ceannais na hÉireann san iomáint 1997, right? Agus tá mé, bhí mé an-chairdiúil agus tá mé an-chairdiúil le Ger Loughnane, fíorchairdiúil, deirim gur cara liom Ger Loughnane, ach ba bheag buille a bhuail sé don teanga. Tar éis an chluiche, bhí an seomra sin a bhíonn siad ag cleachtadh i bPáirc an Chrócaigh, an saghas green room sin, bhí sé oscailte an deireadh seachtaine seo den chéad uair. Agus bhí, bhí meáin, na meáin ar fad, na páipéir i mullach a chéile, i mullach a chéile, i mullach a chéile agus bhí duine amháin, duine nó beirt, na páipéir Bhéarla sách gránna agus tháinig Ger ar aon nós agus dúirt sé, if you don't mind lads, a dúirt sé leis na meáin Bhéarla, I'm going to do the first interview in the national language of the country. Le Seán Bán as Gaeilge. Ó lads, d'fhéadfadh cuid de na hiriseoirí sin mé a sháith le scian mar agus bhí muid istigh agus bhí Ger ag rá, coimeád ort, coinnigh ort, coinnigh ort, níl aon deifir, tá neart ama agamsa. Agus deadlines ag na boys. So sin cuid de na rudaí anois go deo, you know. Seán Ó Mainnín. Troid mhór i Meiriceá fadó, chraol Raidió na Gaeltachta an troid beo as Madison Square Garden. Ní féidir dearmad a dhéanamh air sin, go b'in an ócáid spóirt is mó a bhí againn ag an am, b'fhéidir i riamh. Beo ar maidin, bhí sé iontach ar fad. Ó, caithfidh mé imeacht go gairid, a leaids. Mholfainn d'aon duine breathnú ar Rocky Ros Muc nó an leabhar le Mac an Iomaire a léamh, tá sé an-mhaith. Yeah. Ach ceist, ceist bheag amháin, bhfuil aon fhocal ó aon chanúint eile atá tar éis teacht isteach sa chaint agat ó bheith ag eh, trácht, i mbun tráchtaireachta? Ah, tá. I mean, cuimhnigh nach raibh aon tráchtaireacht Gaeilge ann ach amháin Mícheál Ó Muircheartaigh. Right? Bhíodh sé ag déanamh cluichí ceannais an Oireachtais agus bhíodh sé ag déanamh cluichí ceannais an Mhór Iarainn. Bhíodh ceann i nGaeilge agus ceann i mBéarla. Fad na talúna. Fad na talúna. Bhí, nó tá dearmad air déanta mar a bheadh, bhíodh siad ag, bhíodh siad ag sciorradh amach. Bhí, tá ceann iontach ag Mike Shea go sciorrann sé uaim féin agus Ciarraí. Tá sé ag déanamh amadán den duine eile. Tá sé ag déanamh file chaoch dó, file chaoch, file chaoch. You know, agus is álainn an leagan é. Yeah, bhí cúpla ceann eile ag Mícheál Ó Muircheartaigh anois nach cuimhin liom. Tá sé sin iontach ar fad, a Sheáin. Táim cinnte gur bhain daoine eile an oiread céanna taitneamh agus tairbhe as an gcaint sin. Bhí sé iontach tú a bheith linn. Táim fíorbhuíoch as agus táim cinnte go n-aontódh daoine liom dá ndéarfainn gur Conán maol nó eile i measc an tslua tú féin ó thaobh Cuireann sé fós a leaids, cuireann sé alltacht orm faoi abair leithéide múinteoirí Gaeilge, múinteoirí atá ag múineadh Gaeilge, agus a thaganns amach as na coláistí seo agus nach bhfuil in ann agallamh a dhéanamh. Cuireann sé, cuireann sé, you know, cuireann sé tocht i mo ghlór agus crap ar mo chroí mar ní thuigim ar théis dhul thríd an gcóras sin nach mbeadh siad in ann agallamh a dhéanamh. Cé go gcaithfidh mé a rá, tá Gaeilgeoirí agus imreoirí amuigh ansin fós atá Gaeilge acu agus you see mara bhfuil Gaeilge mhaith ag na leaids seo níl siad sásta é a dhéanamh agus go háirid nuair a bhíodh cead againn a dhul isteach i seomra feistis an dtuigeann tú bhí ní ní raibh aon bhíodh faitíos orthu é a dhéanamh ach leithéide Cha Fitzpatrick anois agus daoine mar sin ach you know an bród atá orm luaigh mé Cuala luaigh mé Sleacht Néill caithfidh mé muintir Bhaile Átha Cliath a lua. Caithfidh mé Ciarán Kilkenny, Jack McCaffrey, Con O'Callaghan, na leaids seo, níl aon náire orthu, níl aon fhaitíos orthu, labhróidh siad Gaeilge liom i gcónaí, cuma céard é féin, agus tá mé chomh bródúil astu. Cinnte. Agus tá muidne an-bhródúil astu sin chomh maith. Tá an-jab á dhéanamh ag Ciarán Kilkenny, cineál scil an lae á scaipeadh aige faoi láthair. Tá, tá. Sílim go bhfágfaimid ansin é, ach sin é, sin é caint na seachtaine seo sa tsraith seo Fás agus Forbairt. Beidh Seán Bán ar Off the Ball ar ball beag ag labhairt Béarla, deir sé, le duine as Conamara. Máire Treasa Ní Cheallaigh, beidh sé saghas aisteach, nach mbeidh? B'fhéidir go mbeidh. Ach níl fhios agam ar mhaith le Rónán rud éigin a rá, seans go bhfuil, níl fhios agam, beidh cainteoir éigin ann an tseachtain seo chugainn ag 7 pm chomh maith. Ach ar son, thar ceann na Gaeil Óga ar fad, ba mhaith liom mo mhíle buíochas a ghabháil leat, a Sheáin. Fáilte romhaibh agus tá súil agam go ndeachaigh an méid a bhí ar bun agam le uair a chloig go ndeachaigh sé chun tairbhe dhaoibh bealach amháin nó bealach eile. Agus beidh Ciarán top of the left sa gcúinne ar foireann sárfhoireann na Gaeltachta. Á mhaith, á mhaith. Slán. Maith thú, a Sheáin. Slán, slán a Sheáin. Bhuel, slán tamaillín. Míle buíochas le gach aon duine a bhí ann agus gach duine a chuir ceisteanna. Deas roinnt agaibh a fheiscint agus an chuid eile a chlos agus fhios a bheith fhios a bheith agam go raibh sibh ann. So feicfidh mé sibh arís. Go raibh maith ag Rónán agus gach duine gach duine sa chlub atá ag obair le cúrsaí a choinneáil ag imeacht agus muid a choinneáil ar ár gciall. Slán tamaillín a chairde. D'éirigh go maith leis sin. Yeah, bhí mé an-sásta leis. Bhain mé an-sult as. Is cuma liom faoi dhaoine eile, but bhain mise an-sult as. Ah yeah, bhí sé go maith. Cuid den stuff bhí sé an-spéisiúil na nathanna like nach raibh cloiste agam. Cuid acu nach raibh cloiste agam arís, cuid eile acu gur rith liom arís. Yeah, fair play ann, bhí sin ar fheabhas. Go maith agat féin. Conas tá cúrsaí, Ciarán? Yeah, go maith, tá tá mé thíos i gCorca Dhuibhne le 7 seachtainí anois. An-mhaith. Is dócha go bhfuil do chuid Béarla dearmadta agat faoin tráth seo. Jesus, is fíor, is fíor dhuit. Níor rith sé sin liom. Yeah, tá, yeah, tá sé go maith anseo. Conas tá tú féin ann? Ah, go breá, go breá. Tá Emma istigh liom anseo san árasán, so níl mé, níl mé, níl mé chomh huaigneach sin in aon chor, so tá cúrsaí go maith. Sin, sin ar fheabhas go bhfuil comhluadar agat, yeah. Yeah, yeah, déanann sé an Listen, ní choinneoidh mé sibh. Fair, Yeah, fair play. Slán. Anyway, an-deas fheiscint. Slán. Slán, chairde, feicfidh mé sibh go luath. Slán, Ron. Oh, Ciarán, actually. Ciarán, bhfuil tú fós ansin? Tá mé anseo, yeah. Ah, tá Eoin imithe. Um, cruinniú, cruinniú den Coiste Forbartha an tseachtain seo chugainn, or an tseachtain seo. Yeah. Má tá tú oscailte fá choinne sin. Oh yeah, cén oíche, cén t-am? Uh, Déardaoin? B'fhéidir? Maith thú. Yeah. Tá gairdín deas agat, ba mhaith liom mo ghairdín a 'speáint duit. Jeepers. Yeah, Déardaoin 7 a chlog, yeah? Uh, sea, Déardaoin 7 a chlog. Foirfe. Cé eile atá ar an ar an gcoiste forbartha gur cheart dom cuireadh a thabhairt? Dara Bracken. Dara, Dara Bracken. Bhfuil fhios agat, rachaidh mé isteach agus gheobhaidh mé an, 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 an liosta más féidir. Cuir i gcuimhne dom amárach é muna thagaim ar ais chugat leis an liosta. Iontach, sin ar fheabhas. Yeah, rachaidh mé á lorg anois láithreach go Rónán, ok? Agat. Agus tá mé chun, tá mé chun doiciméad a chur chugat a chuir Conor Crowther le chéile. Um, tá sé an-mhaith. Bhí sé ag breathnú ar suíomhanna áirithe agus stuff. So cuirfidh mé an ríomhphost sin chugat. Iontach, yeah, tá Conor ar fheabhas, yeah. Ok, maith fear. Slán. Beimid, beimid ag caint. Slán, slán.